Punya langsung web semua hanya hai ini aneh ketan video hingga ke web song nor video manai koroksa ini takut ononto amra bangali no tuye belakino joli jakate belakino serang jaka web song tamong ke bong ni deres norok nukunyo semang kana kaisa bazaro lilabni ri khalma hai te latha bo nukna norok ahai no plastini cerai rok thangma ha latha ambaise amra bangali nai Sikap puno tongo bayap song hingga norok sini takuk onontoni khungni bisingtui tamo saka norok kisa khanai naidi bayap song Jala ka hampai ne ka mani norok mapung ka janga tibra hani borong na hambai tai hani borong na hambai hakto ni borong no tai hayong ni borong no hambai maro apung ka sanga tam ningke nang serango suri mani 2 mas 2 mas kapai sang tongka tawa penyang bisip newsman ho mungzagia suri jarawo buku khamyaro payo kau sweto afani niyam kanon bai thamota angko hayong hakto ni bagai suri tongla tak basanggo khakjang bai hamjang bai tongasi jinagi tirbraha yang Sitagang, Cottogram, yang Kumila, Sara Bangladesh sini, Jakna Rusuna buat sini, Hatta. Apa lo tonga yang sana yang kaki cangka. Sekarang kau hanya, tonga rasin men tonga nukuta. Fencing berar zaman ni, tian min sini tian min cukio. Ang tian office sekretari sulo bos orangnya tu bah. Sin tian min sukti ni nai wan jadi kerja bagai tai wan sarok hatani influx of refugee rok hai mayang na bagai sini angkel biger angkol raji bani sukti kai nai fencing bera ra maninta abo jong sukti klaya ke ba bera ra zakumba ai bera ra manot tamba bera ra manot tho hatani borok influx of refugee no kasoi nai sini dok lai nai back khlaijan ni bo yen min chugi tongo back khlaijan ni 71 sal ni 25 Maret ni abo etitiep chugi tongo tai Rajib Mujib chugi abo tongo narok sangka gorong rudropal o sangon dok donga bangali bahari ni sinamani pen kotor punur lai thotong ya latha wan thì latha lagu bơ từng ba cái xí lại tí trong group à không có tông ngọ bông abo yang gorong oro dropat hingga ke web song norok nugui mangkhana sini sakrasa ononto deborma tamo saka siapa bo belai kino naisile jakha borongni ad deres no te lata kongsa tujang no te norok nukhna jaga borong bo mahing ni tong dere no samong khainai o misti phalnai ahai ni tong bong deharok tamong ke bong deharok maisai ahai ni to maisai ahai patla te khai lata kongsa tuye totara hajang phari mukhang che popo khlaiye lata tuye amara bangali hinai simlai tongmani eba busalai tongmani borok na tupi rok no nui mankhana bayap song bong na tupi jeng jemon bolong rok samong khaina thang thang gai satong tisa kati drup hunai tupi hunggama hai a paisi borok asukai hai no chememe khai borok phikap rewi tongo bayap song tamong khangke sini tipra sarok no borok phikap phunugui tokha sikri na nung bagai tini okna tuino sini takrasa ononto deborma bo belai khino joli jagai bo rokok masaka bayap song tamong kangke borok ni jorao tiger rok bahake tong tabuk di nini gan bai nini dress bai nini shoe bai belak se fit fat abo hai fit fat kai tongmani borok akong no moitong jakha tangi hinggang ke kini আমরা বাঙালি রকনাই হাইনো চেংমিমে খাই সাধারণ খেলাयै লাটা কংসা তে বংনে আর ড্রেস নুকনা সংপিলি পিলি তখানি ড্রেস
abo hai bai kini borok thika prema nogoi bo sajakle bayap song tangai hingkang je chini tipra sarok no borok o Tripura hasteni Tripura hani kubuni jagao rohonani nayo bayap song phiaba tei borok bongni tolao chungno haino je satiti khai suklugoi tonani buo tobo sokreo khlaioi chungno tonani bagui borok abo hai demand karigoi tongo bayap song phiaba borok chungno jesuk pano borokni bokrogo demand karidi haifano borok chungno lorigi maya tangai hingkang je chini boba gra tongo chungno nainai tei bono kaham kaham demand khlai tongo chung just bono chung support khai tonghaino ongo tei joto Tripura sarok milioi tharjak khlai tongphang hingke borokni o demand bebak no serai tile baksakai tolang thangjaknai bayap song chung thanjak hingkha hingke chung borokni a demand siman no chung jai khayaioi no tongmano bayap song tamo hingkha hingke chini Tripura sarok oro kisa ni hoitese chung obo haike borok bai demand siman karijagoi chung buo togo sopreo justice maya abo hai khlai chungno thwngoi tongo bayap song hingke chung kaham ke no sawi mangkha chung ageo malai haijak sabo malai haijak haifano chung tabuk joratoi teruk no chini Tripura sarok thanjagoi tongo phiaba ekta khaiba 100% no 50% to thanjano wngka 50% se laijak bayap song tangai hingkha hingke kunu jagao hingkha hingke baksa borok rok tabuk phano kaham che class khaijak bai asuk saimaya wngoi tongo tamo hingkha hingke tangri class khaifano borok tangai rwya phiaba borok no kaisa mothongnai tongo kokbai kami o netapetwa rok belai kheno class khaimani belai kheno hamya tei sikha rimani belai kheno hamya aboni bagui borok kubui hinui bisat khaioi borok thangpaio aro thangka hingke tangkhlai netapetwa rok kharang sao borok no khai tola suklugoi haino hai samung no khlai nanani nango bayap song hingkha bayap song tini omono ching norokno ang subai sukruboi kaham ke bujima hinui norokno bwthango phaio ba norok kaham ke no bujimannai bayap song tamo hingkha hingke chini Tripura sarok bahai ke bantinai tabuk norok nugui mankha na horoksa David Mura Singh bo 250 kilometer Tripura hasteni Fatar haste sori Delhi o thangoi tongo thangsogoika norok to srai ke no bini live o nugui mankha na tei social media o nugui mankha na YouTube khlokha hingke David Mura Singh ni Jantar Mantar o kaisa program wngjaknai aro norok sai kharka tini no obo klaio 9 থেকে 10 tarik hingkha bayap song chung buji mankha kha khlaio tini amara bangali sabono borok kebengoi tong borok kebengo Tripura sarok no hingkha borokni a chehra borokni norok nugkha bayap song kathi bolongo kathi kwrwi de yong kuksa borokni a tokha dress bai kitapano mwchang liya kitapano chwna liya abo kathi hai to mayong kathi hai borok no ba totra sebui jagiri tongo bole agini tiger post rok no bong dress abo haida bwswk fit fat wngoi tong borok thani tongo muti bo tongo tei amoni bade dress bo fit fat joto mojbut wngoi tongo sak rok bongni norok nugui mankha na ata phunai hai wngoi tonga bongmo de jai khai borok moni so abo just thika phunuk tongphaio bayap song tamo hingke dol khe thika phunugoi social media o Tripura sarok no sikrinani naio bayap song chung bongni thika borok no chung kaham ke no budi mangkha tei kaham ke no saimangkha bayap song hingkha tini ni video asukti no norok no bo ang bujikhnani kha khlaio bayap song norok puila khe paithak jora naitongmani bagui belai kheno hambai norok tei omo haike no teruk khe support khai tongmani bagui amoni bagui bo belai khe norok no kwbang hambai bayap song.